Kan geuyue bri cit tadi. Geuyue bri. Nyan hana roh nibak kubu, roh bak teumpat droe. Tapi geudeungoe taleuem tanyoe lé roh bunoe bak teumpat droe. Dan geuteusoe-soe nyang jak bri taleuem nyan geuteusoe. Walaupun kan kon inan bak kubu. Lagèe nyan. Ya, jadi bèk na dalam pemahaman tanyoe, roh nyoe cit bak kubu inan nyoe gohlom kiamat. Kon. Kon. Roh ka na teumpat droe. Itu tergantung siapa orangnya. Bukan Nabi dalam satu hadis, roh manusia nyoe na ditempatkan bak teumpat, na peuet boh teumpat roh. Pertama, roh para nabi dan ureueng syahid, pat teumpat jih? Nyan dalam pruet burông hijau, burông raksasa. Pruet nyan lagèe pesawat jumbo. Bèk tapike lagèe tanyoe lom lam pruet eungkôt. Maté duek keunan ka. Lagèe pesawat jumbo, dumpeue na inan, teumpat toh ék na inan, warong na inan, dumpeue na inan. Yang kerjanya itu setiap hari terbang di atas surga, melihat keindahan surga. Jadi, 24 jam mereka itu hidup dalam bersenang-senang dalam perut burung hijau itu tadi, karena mereka itu melihat keindahan surga dari atas. Tamong gohlom jeuet keunan gohlom trôk watèe. Ya. Nyan toh roh nyang ngon duek inan. Nyan roh Nabi. Roh Nabi. Mau tajak tanyoe keudéh bak kubu, bak kubu Nabi, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Oh, nyan roh. Idéh ureueng roh. Tapi beutôi idéh geuturi nyan toh ngon geutaleuem. Toh ngon jak ziarah. Geuteuh geu Rasulullah idéh. Umatnya nyang jak ziarah beliau dan nyang memberi salam kepada beliau. Kon berarti gobnyan nyan. Nah, juga roh ureueng syahid. Nyang keudua, roh ureueng mukmin nyang takwa, nyang taat. Pat teumpat mereka itu disimpan oleh Allah sambil menunggu datangnya kiamat. Pada lampu-lampu yang tergantung di bawah aras. Nyan inan, di bawah aras na lampu-lampu kandé, lam lampu nyan keuh geupeuduek roh. Lampu kandé nyang cukup lagak, indah-indah. Nyan inan teumpat geukeubah roh-roh ureueng mukmin nyang takwa lé Allah seumeuntara prèh kiamat. Nyang keutiga, roh ureueng mukmin nyang maksiet, nyang pat geupeuduek, dia tergantung di antara langit dan bumi. Nyang inan jimawa-wa geulayang. U langèt han trôk, u bumoe han rab. Nah. Maka hana roh ureueng mukmin. Ureueng mukmin nyoe berarti nyang jak lôb keunoe, lôb keudéh. Kan antara langit dan bumi, bukan di bumi. Tanyoe nyoe bumi. Kai lôb keudéh, nyoe, nyoe lôn. Nyang kon. Oh, berita lah. Kenyang kan? Nyang jeulaih bukan roh. Bukan roh. Bukan roh ureueng mukmin nyang jahat. Ureueng nyoe ureueng mukmin nyang jahat. Sipai manyang dah, ada pupuk dalam ureueng. Hana pupuk. Ha? Ha, padum boh kah? Dah. Nyang keupeuet roh ureueng kafé. Nyang diyueb bumoe tujoh lapéh lam sijin hideh geukeubah. Bak neuraka nyang teubawah. Hideh geukeubah dan kiamat. Ci jinoe kon ka lam neuraka jih. Ha. Lam neuraka nyang paleng bawah. Sijin. Nyan neuraka nyang paleng bawah. Ha. Jadi, watèe tajak keusimpulan, kan nyang pat teumpat roh, berarti bukan di kubu teumpat roh. Kubur itu didatangi oleh roh pada waktu-waktu tertentu. Kalau menurut hadis bunoe, salah satu waktunya adalah hari Kamis dan Jumat. Makanya kepada geutanyoe sunat ziarah lam dua uroe nyan. Karena tanyoe langsung berhadapan dengan roh ureueng kubu tersebut. Nyang meunan.